Met koshoc'h n'ouzon ket hag-eñ oan talaso dija d'ar poent-se met eo 40 vloaz zo. An eur eo? Ah bon, ben vo, neuze ne gontin ket. Eo, allez, unan, berroc'h eo. Berroc'h eo. An dra-se oa en em gavet e bourk Kleder. Div vaouez oc'h en em gaout an eil gant eben da zevezh marc'had da, da Wener e vez devezh marc'had e Kleder. Hag an eil o lavaret d'eben, ya, Ni bremañ, va gwaz ha me, hon eus ur verc'h 16 vloaz ha n'eus bet hini ebet war-lerc'h hag eo deuet omp deuet da soñjal e vefe poent ober un eil bremañ. Ouzhpenn-se an hini goshañ a c'hellje moumounañ ar poupig ha mod-se e c'hellje labourat atav. Met kaer hon eus poaniañ, ne grog ket. Oh, a lavare eben, peus ket met mont da welet Chann Louise e Kerezinenn? Honnezh a zistropo ac'hanoc'h. Hag ur bloavezh war-lerc'h an div vaouez a oa en em gavet c'hoazh an eil war-lerc'h gant an eil gant eben e bourk Kleder n'o doa ket bet digarez en em welet etretant. Ha neuze e lavare an eil, Bet ho peus bet ar pezh ho peus goulennet? Ah, a lavare an gentañ, me ya, Bet 'm eus bet ha bet 'm eus ket bet. Penaos 'ta ho peus bet pe n'ho peus ket bet? Ben, an daou. Rak me zo aet da gaout euh, Chann-Louise, ha Chann-Louise ez eus lavaret din, ya, evit ar bedenn, ret eo deoc'h skrivañ war un tamm paper anv ar familh, anv ar c'harter, Anv ar barrez, ha me 'm eus graet tout evel m'he doa lavaret din. Met gwelloc'h e vije bet din skrivañ va anv bihan, rak va merc'h an hini eo o deus bet ar poupig.